Bawipa nang tel lo cun hi vawlei hi zeihmanh lo an si tawn. Babel lungdawn le Jericho Bawipa nang tel lo cun ṭah le buainak damtertu men an si. Maw Bawipa nang he kan len cu kan sifah le hruhnak kan philh i ram roram carthlam te hmanh ram ah an cang tawn. Hallelujah. Bawipa he a nuam e. Babylon siangpahrang lianngan Nebuchadnezzar hmanh Bawipa lo cun cawtum bantuk a si. Miṭhawng Samson mingan Goliath thingbul lungbul men lo bochan tlak cu Jesuh Khrih lawng a si. Maw Bawipa nang he kan len cu kan sifah le hruhnak kan philh i ram roram carthlam te hmanh vanram ah an cang tawn. Hallelujah. Bawipa he a nuam e. Ṭihnung meipi al chung zongah nang he kan len ahcun pangpar dum dawh chung i lengmi kan hluan. Chiandeih thong chung zong kan ṭih lo. Daniel vengtu Pathian kan Pathian nih a kan ven zungzal e. Maw Bawipa nang he kan len cu kan sifah le hruhnak kan philh i ram roram carthlam te hmanh vanram ah an cang tawn. Hallelujah. Bawipa he a nuam e. Maw Bawipa nang he kan len cu kan sifah le hruhnak kan philh i ram roram carthlam te hmanh vanram ah an cang tawn. Hallelujah. Bawipa he a nuam e. Ram roram carthlam te hmanh vanram ah an cang tawn. Hallelujah. Bawipa he a nuam e. Hallelujah. Bawipa he a nuam e. Amen. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Kan sualnak le kan palhnak bantuk lehrul loin Fapa Jesuh Khrih ruangah miding miṭha mifel ah kan cohlangtu kan Pathian min thang si ko seh. Tuzaan caan ah cu a nungmi kan Pathian, a thiangmi kan Pathian cu thangṭhat ding le biak ding a mi Fanu Fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuzaan caan ah pariat Ahohmanh thi loin kan um kho lai lo. A thimi zong kha a thawn kho pek fawn lai lo. A ngan pakua a hme hleihnihnak Zeitik ah dah na caan kha a phak ve lai kha na hngal lo. Zeitik ah dah na caan a phak ve lai kha na hngal lo. Kannih cu ram nih a foihmi va bantuk le Kannih cu ram nih a foihmi va bantuk le sur nih a awhmi nga bantuk kan si. Sur nih a awh bantuk kan si. Kan i ruah lo pi ah khin caan ṭhalo chungah khan kan i fuh kan i fuh tawn ko kan i foih tawn ko. Kan i ruah lo pi ah khin caan ṭhalo chungah khan kan i foih tawn ko. A ngan 11 a hme pariatnak ah zei zei caan ka fapa naa ralrin awk thil a um rih. Cauk ṭial lengmang dongh ni an nei lo i cawn lengmang zong hi dongh ni an nei lo. Hi thil vialte hna hnu ah hin kan tuah awk thil pakhat lawnglawng a um. Pathian kha ṭih law a nawlbia kha zul hna. Zeicahtiah minung cu a nawlbia zul dingah le amah ṭih dingah cun pei rak ser kan si cu. Cathiang kan relmi dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek ṭhan ko seh. Ah, tuzan caan ah phungchimtu cauk kan ruat tuah hna lai. Phungchimtu cauk hi a ngan pahnihnak kan van zoh tikah khan Jerusalem khua siangpahrang ka rak ṭuan lio ah khan hi cauk hi ka rak ṭial tiah a ti i a ṭialtu hi Solomon a si lai ti hi mi zei paoh nih an zumh. Zeiruang kan ti si ahcun Solomon hi Pathian nih a thimmi fapa a si tikah Solomon hi Pathian nih fimnak a pek i rumnak zong a pek i upatnak le nunsaunak zong a chapmi pa a si. Cucaah Solomon nih cun hi phungchimtu cauk a ṭial ti hi mi tampi nih an ruah an zumhmi si. A ṭial lio caan hi BC 970 hrawng hna sai ti an zumh. Amah hi BC 930 siangpahrang rianṭuannak ai thawk i amah chan a dongh bak ah Jerusalem sorry Israel le Judah hi an i ṭhen. Pennak ram kha Pathian nih a hlawh a cheu. Solomon nih hlawh a hlan ruang a si. Solomon nih Pathian a tluktak i siasal biaknak in a nupi le zulh in a kal a hlan ruangah Pathian nih dantatnak a ton tikah cu hnu ah cun a thinlung ah Pathian a hman ṭhan i hi phungchimtu ca a ṭialmi si ti hi Baibal thiamsang ah nan ti. David cu a tar cang i a thih lai cang caah a ro cotu dingah siangpahrang ṭuantu dingah Pathian nih Solomon nih chiti a thuh i Solomon cu a pa aiawhtu dingah siangpahrang an thim le cangka tein Gibeon tlang ah raithawinak a tuah ti siangpahrang ukhatnak ngan pathum na rel si ahcun cuka cun raithawinak a tuah i Pathian sinah thla a cam. Bawipa keimah hi ka pa David changtu dingah na ka thim cang caah Israel mipi vialte na hruaitu dingah hin keimah cu siangpahrang ka si cang caah ka pa nih a pekchanh tawnmi raithawinak hi a ti i raithawinak kha Pathian sinah a pek. De Solomon siangpahrang pa nih a ram le a miphun ca rian ka ṭuan lai a ti le cangka tein ahodah a sawm hmasat? Pathian a sawm. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. A pa ralkap pawl le a pa tlangpi pawl kha ka pa hi zeitindah rian a ṭuan, ka pa zeitindah ram a hruai, ka pa he rian an ṭuan lio zeitindah khua nan sak tiah a vuanci pawl kan ti lai cu ti a tlangpi pawl kha pakhat na ruah a hal hna lo i Pathian sinah raithawinak a tuah i Pathian sinah pekchanhnak a tuah. Kannih te tunai hlah kan sak kho. Mi tampi cu Pathian thluachuah kan co tikah Pathian ah i lawm lo in a kan pekmi thluachuah an buai tawn ti kha tuzan kan sak ko si lo. Pathian nih siangpahrang a van khin na cangka tein a va kal i a pa nih raithawinak tuah nak tuan ah amah te lawng a va kal raithawinak a tuah cu zah cun Pathian nih a chawnh na ti. Hallelujah. Cu zah cun Pathian nih Solomon cu a chawnh. Solomon zeidah na duhmi si ka hal tuah ti. Solomon zeidah na duhmi si ka hal tuah ti. Solomon nih zeihmanh hal awk a thei lo kha. Solomon nih raithawinak Bawipa cu a nungmi Pathian, ka pa David Pathian, kan pu Abraham le Jacob le Isak Pathian, a nungmi Pathian ti an hngalh ruangah raithawinak a va tuah lawng a si. Solomon nih a thawh i, Bawipa, ka pa rian a changtu ding ka si cang caah ka mi Israel mi vialte hna hruai dingah hin hngalhnak ka chambau i hngalhnak le hngalhthiamnak le fimnak rak ka pe tuah tiah Pathian sinah thla a cam tikah Pathian nih Solomon na innchungkhar khuasak tuntuknak ding caah Solomon na nupi le na fale caah zeihmanh na ka hal lo. Ka miphun hna caah hin na ka hal caah fimnak lawng si lo, rumnak zong kan chap a ti. Hallelujah! Rumnak zong kan chap a ti. Chanrel ah kan hlei thumnak na rel ṭhan rih si ahcun zeitindah ti? Upatnak le nunsaunak zong kha chap chih ti. Hallelujah! Fimnak a hal na tein rumnak, upatnak. Saunak zong Bawipa nih a cham. Nihin ni ah hin Bawipa sinah thla kan cam tikah hin kan duhmi pakhat te kan hal nain kan herhmi vialte ah kan chap chih. Hallelujah. Cucaah aw thla na cam tikah hin na thin phang hlah. Zumh lonak zong nei duh hlah. Bawipa nih tuah khawh lomi zeihmanh um lo ti thei ko. Cucaah thla na cam tikah zumhnak in thla cam law na halmi pakhat pin le khin na herhmi vialte na ca ṭhami vialte kha an pek dih lai kan Pathian min thang si ko seh. Cu Pathian nih fimnak le rumnak a van chap tikah hla fung thong khat le fung nga a phuah ko. Hla fung thong khat le fung nga a phuah i phungthluk bia thong thum a ṭial a ti. Zeitluk dah a fim phungthluk bia cauk vialte he ṭial. Solomon la kan timi pinah hla hi phung thong khat le fung nga a phuah ti. A va fim hringhran dah ti. A no lio kong vialte kha hla in a van phuah dih. A no lio Pathian nih fimnak a pawkmi vialte kha phungthluk ah a van ṭial dih. A fim tuk cang, a rum tuk cang. A nun khua le nun khuasa tak le chap, upatnak a chap tikah a peng a ram pawngkam mi vialte nih Solomon cu an upat tuk cang. A rum tuk ning hi atu chan relnak uk ni ukhatnak sorry chanrel a uk ni a ngan pakua khan hlei thumnak khan rel ṭhan deuh law sui te hna a neih khawh ning sui hi kum khat ah chiah khon an ti kan lai holh cu nan thei te bang ah pawl nih kan fa kan le pawl nan thei chiah khon timi cu a khun kawl cun a khun ti vai ah a pawngkam mi nih an va pekmi hlan lio kan lai bawi zong si lo maw kha lai bawi pawl khuate lei pawl nih khan ram uk bawi pawl kha an ram chuak an khua chuak an rak pek tawn hna bantukin Solomon cu mi nih an upat tuk cang a fim tuk cang a min than tuk lio ah khan chaw le va sui le ngun vialte kha an pek i kum khat ah sui lawng te hi cuai zaruk an pek tuak hmanh kum khat ah cuai zaruk aw Solomon kum zeizat dah siangpahrang a ṭuan? Kum 40 a ṭuan. Kum 40 a ṭuan i kum khat ah cuai sui lawng te cuai zaruk lam a hmuh si ahcun cho le li na seh le cuai thong 20 le cuai li te sui cuai thong 20 le thong li a nei. Ngun ai tel rih lo, diamond ai tel rih lo. A dang vialte ro thil ai tel rih lo. Cun tluk in a rummi pa Solomon a si. Cu kong cu ka van chim ti lai lo. Cu Solomon nih cun thil ka hmuhmi um a ti. A no lio kong vialte phungthluk bia van ṭial dih cang. Hlat phuah thiammi vialte hla vialte van phuah dih cang. Pathian dawtnak he pa phun kip in a tonmi vialte kha van phuah dih. Cu Solomon cu siangpahrang a ngan pakhatnak a mele ka tam van rel si cun Solomon cu a upat tu thuk thlam ai thok cang ee. Cu Solomon cu upat tu thuk thlam ai thok i a pakhatnak ah a nupi le hna ruangah a si ti. Solomon cu nupi 700 a nei i bawi fanu hna le nuchun 300 a nei ti. Bawi fanu hna timi cu a pawngram i siangpahrang fanu vialte kha nupi an pekmi cu Solomon he daihnak san an duh tuk cu a rum tuk a fim tuk tikah a pawngkam mi nih an uar tuk tikah an fanu kha an pek thluahmah. Cucaah cun amah nupi 700 lawng si loin bawi fanu vialte hna le nuchun 300 a nei, nupi 1000 a nei. Cu tikah nupi le hna cu zumlotu Kanaan mi hna kha an si cang tikah Moab miphun Ammon miphun hna kha an ṭhut lengmang tik hna ah khan siasal biaknak kha an chungah lut cang. Israel Jerusalem kulh chungah siangpahrang inn chungah khan siasal biaknak an luh tikah Solomon cu nikhat hnu nikhat in tlukham ai thawk te, tlukchiatnak ai thawk te. Ule nau na tlukchiat kan khua siangpahrang inn kan kai nei, tilionak kai nei, ka duhmi nungak he ka ṭhu ka tlong len, music tum thiamthiam ka au hna, nomnak an ka cawlcang, ka duhmi paoh ka ei, ka duhmi paoh ka ding. Sihmanhsehlaw vawlei hi theti le zaangba lawng pe a si ko. Kha vialte hna khan liam an chuak kha an liam than lo zei kan lo fe a si. An ngan pahnihnak le pathumnak kan rel than. Vawlei hi ka zoh lengmang tikah hin zeizong vialte nih caan an nei dih ko ta a ti. Vawlei ah kan chuah bantukin kan thi ṭhan lai. Chuah ni um i thih ni um. Ni caan um i ṭah caan um. I lawmh caan um i ngaihchiat caan um. Cin caan um i phawi caan um. Si lo maw? Ṭheh caan um i sak caan um. Cu lawng, cu lawng, cu lawng, cu lawng lawng si ko. Mah ca cun vawlei hi ka zoh lengmang tikah kanmah lo hi zeihmanh kan si lo i kan neihmi inn le lo le motor ka le sui lungun vialte hna zong hi zeihmanh lo pakpalawng lawng te an si ee ti. Mah ah cha cun keimah Solomon cu tluk in a rummi, a fimmi, mi nih upatmi, Bawipa zong nih nunnak a chapmi, Bawipa zong nih upatnak a chapmi pa hmanh nih cun dakaw keimah nakin a thimi minung kha na miak deuh ti. A nung rihmi nangmah le keimah nakin a thimi kha na miak deuh ti. Harsatnak zong an tuak ti lo ti nak si cu. An thi ko cang caah zeihmanh an hngal ti lo i dai tein an um. Minung thlarau cu vancung ah a kai i saram thlarau cu tangah a pil tiah holh in dah a chim khawh. Mah ca cun mithi mi khi mi van ṭha deuh an si ti. Cu nak hmanh in a van ṭha deuhmi cu vawlei ah a chuak bak i a rak chuak lomi pawl khi mi van ṭha deuh an si. Kha Solomon bia cu ṭhat Jesuh tal lo cun vawlei kan nun hi zei hmanh santlai lo si khi tuah nawlmi si ko cu. Zeitluk kan rum zongah kan thi lai, kan thi dih ko lai. Cu ahcun minung thlarau vancung khua kai i saram thlarau hi vawlei tangah pil ti dah hman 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 chim kho ti. Nupa chungah, nungakchia siang chungah, naupawimi chungah zeitindah Pathian thlarau a luh kha aho nih dah hngalh khawh ti. Mah ca cun Bawipa tal lo cun vawlei hi zeihmanh lo santlai lo si fiang tuk kan hngalh. Cucaah a nungmi nakin mithi mi van ṭha deuh an si. Mithi mi nak man cun vawlei a rak chuak lomi, harsatnak zong a tong lomi, rum zong a thei lomi, sifah zong a thei lomi kan ti lai cu ti, ṭah caan ni caan zong a nei lomi, kha zeihmanh a ngal lo ti, vawlei ah a rak chuak lomi mi van ṭha deuh an si. Cu hnu ah cun vawlei hi khua ka cuan ṭhan i Vawlei hi ka ṭawl ṭhan i ka zoh ṭhan tikah cun zeidah ka hmuh ti ahcun a ti. A ngan panga le paruknak khan a van ṭial ṭhan. Nangmah na sining te khan lungthin kha ka thiam lo ṭhan ko ti. Hallelujah! Nangmah na sining te khan Bawipa kha thangṭhat ko. Mi sining kha va zoh hlah ti a si. Nangmah nak mirum, nangmah nak midawh, nangmah nak miṭhawng na zoh hna paoh cun Bawipa dawtnak na thei kho lai lo. Sihmanhsehlaw Nangmah na sining ruk te nai ruah i na nunzia na sining vialte na ruah i harsatnak na ton caan ah lawnglam na hruai ṭhan. A thimi lakah nungmi an siter hi, a zawmi lakah dammi an siter hi, ai pum lomi lakah ai pummi an siter mi hi na sining te kha ruat i nuam ko ti. Cuticun na sining te Bawipa thangṭhat ko ti. Mi nawl cawn hi a ṭihnung taktak mi si. Ca kan rak cawn bal ko. Langak nih ho nawl dah cawn kha? Auto nawl ai cawn i kan khua le holh bak cun a hun chia an phuan vial kha. Si lo maw? Langak nih auto nawl ai cawn ciammam cu a mui chia an phuan vial ko kha. Cenghngia nih tu nawl ai cawn ciammam cu a bu hri ko cang kha ram a ṭam kho ti lo le tu cu ram an ṭam le tu phaw cu ai ve natein tu sinah a tlong lengmang natein tu nawl a cawng le ram hring a ṭam kho ti lo le cenghngia bu hri kha mi nawl cawn a ṭha lo. A cheukhat evangelist le pathawng ṭha chimtu tampi le bang cu kanmah Pathian nih a kan pekmi aw-lan, Pathian nih a kan pekmi cawlcanghnak si lo tein mi nawl hna kan va cawng i Hallelujah hei ti hawng hram mu. Hallelujah hei ti ko ding Hallelujah hei ti hawng hram. Si lo maw? Mi nawl a cawngmi kan tam tuk cu. A duh lo si lo man nih. Nangmah nih Pathian nih an pekmi te na aw te khan la sa te ko. Nangmah Pathian nih an pekmi na sia te khan Pathian na thangṭhat te ko. Mi nawl cawng len hlah. Mi hla hla hlah ti. Vawlei ah rumnak na kawl lai i chaw lo ah sui na kawl lai i ti na rum thluahmah ko lai ti. Deuteronomy chungah 35 chungah khan na hmai ah thihnak le nunnak thluachuahnak le chiatsernak ka chiah ti kha a si lo maw? Cucaah cun Pathian kan zum le zum lo chung rih ko seh. Vawlei ah minung kan van si bak ah hin Pathian nih kanmah thluachuahnak le thihnak, chiatsernak le nunnak a chiah cang. Muslim a si zongah, Hindu si zongah, Buddha a si zongah, zei ruang ah dah zumtu nak zum lotu vialte an rum deuh kan ti si ahcun, a tawinak ka chim si ahcun, dinnak le felnak rian an ṭuan caah si lo. Pathian an zum le zum lo si lo. Anmah minung sinak ah dinnak le felnak an rian an ṭuan caah si lo. Pathian lo cun number four zong an zuar ko, si zong an zuar ko, an rum an rum na hnangamnak um maw? Um la. Laitlang le nan um na lo hi. Kalaymyo hrawng hrang hi Laimi marum vialte khi Kalaymyo ah ṭai ṭha ṭha tuk in thum an sak anmah an um ngam ti lo. Si zuarmi vialte palik nih an van tlaih hna le an zaam dih i anmah zong an um lo. Ri lam ah khin cun nukum awkhat thla kan ri ah ka va kal i inn tawh an hrenhmi tam tuk. Mah hna te phong an tla, mah hna te zeiruang ah si an rum in si cu. Bawipa ta lo rumnak ko zeihmanh santlai lo ti kha si lo man na rak sim cang cu. Jesuh tan lo cu zeihmanh santlai lo. Mah ta cun nangmah na sining te khan na rum zong rum lo zong Bawipa kha thangṭhat ko. Mi nawl cawng hlah, mi nun hngal hlah te. Amah belte cu bia te bia kan cah hman lai ti. Zeitindah ti? Bawipa thangṭhatnak na kal tikah siseh, Bawipa sinin zeidah kai dah lai ti tu kha va ruat deuh ti. Hallelujah! Bawipa nih zeidah a ka cawnpiak lai i Pathian nih zeidah ka duhpiak mi si ti kha cu lawnglawng cu va ruat law na nun chungah Bawipa lawnglawng cu va ruat ko ti. Solomon a rum tuk ning ka chim cang kha sui lawng te hmanh cuai zaruk kum khat a nei cu. Khai ka far le hna, khai tu le hna, nan na kho ka zoh na hmawng ka zoh a dang ah tamat nan um lo eh. Kha ne khan mo nai uah ve. Ti thi ngamu te kan van neih hmanh ah Vailamtah le om cun angka tang a lut duh ti lo cun a leng lawng a chuak cang cu ke. Solomon cu zaruk a nei mi hmanh to a tu lu cu santlai lo ci kan ni nga mu te kan van nei man na suppose angki kan hruh zong ah khin a leng ah kan thi ka chuak cang cu Solomon nan ni nan nei lo nan van ṭha ti a poi lo. Kan lennak ding inn cu sui in phahmi inn si lai ti. Sui in a vak chonmi si lai ti. Lo maw? Zumtu mi hna nih kan ruahchan ding cu Jesuh he voikhat rawl an ei mi kha cawtum a thaumi pakul ramlak cawtum pahra tu lawng te zakhat an thah ar le nengpi le sizuk chim lo na ti changvut a dip dip an rial mi hi rel 90 kha nihin ni ah innchungkhur kha pakhat nih kan ei mi ruak dawh si annih cu voikhat rawl an ei mi a daw tu lawng te zakhat an thah cu caw pakul an thah cu Solomon te chung kha nupi thongkhat an neih caah an tam tuk tikah voikhat an rawl ei mi cu cu si. Cu tluk a rummi nih cun dakaw Bawipa tal lo zei santlai lo ti nang nikhat ah zakat thong som le thong na van hlawh ah khan nan hna khan nan hna pur ngai kha kan boss na ka dawt tuk lei ti keimah can ah kha ka kei lei ti hna si maw chim duhmi cu Bawipa lawng lawng hi phurh ti ka si Bawipa dawtnak lawng hi phurh i khoika dong na kal zongah Pathian ṭhatnak kha va ruat law Pathian nih zeidah ka cawnpiak lai ti kha va ruat zungzal ko ti. A ngan pasarihnak ah nan ti ṭhanmi cu vawlei ah hin ahohmanh a dingmi kan um lo i ahohmanh miṭha kan um lo i ahohmanh mifel kan um lo caah sual man cu thihnak a si caah kan dihlak in kan thi te lai ti. Cucu Paul nih Rom chung a van ṭial kha sual man cu thihnak a si. Pathian a kawlmi pakhat hmanh an um lo. Rom pathum chungah a dingmi pakhat hmanh an um lo. Anmah lam lo cu an kal dih ti. Cucaah kan thi dih te lai ti. Kan thi dih te lai ti lo hmanh si lo. Rom pariat ah tu pariat nak kan van relmi kan zeitindah ti kha ahohmanh nih a thihmi kha a thawn kho lai lo i a tawi zong a tawiter kho lai lo i a sa zong a sauter kho lai lo. Nunnak thlarau uktu cu Pathian a si ti. Hallelujah! Kan nunnak thlarau uktu Pathian a si. Kan nunnak a neitu Pathian a si. Kan thaw a neitu Pathian a si. Na thi ni kha tawi zong na tawiter kho lai lo. A sau zong na sauter kho lai lo. Mi tampi nih kan nu le kan pa, kan u kan nau sizung ah an thih lio tikah zeidah kan ti? Nun pe si kan chut hna. Ka si lo maw? Kan u kan nau rak tlung ding mi um a thawt an i hngak si. Minung rual ṭha Bible ca nih cun na nunnak kha na tawiter kho na sauter kho lai lo. Thaw a neitu cu keimah ka si ti. Hallelujah. Takhin ka farnu ma nu nih thei ding ma thei ti lo dah. Hakha kan um lio ah kan inn papa pakhat pa a nupi he na si. Kanmah sang chung mi si kan inn pa si lo. A nupi he na si i hmaifa si khi dur a rang mi hmaifa si khi dur khat bak a din i ko kun ah ka va thi lai ti kan i ko kun lam ah kan um cu. Ko kun ah ka va thi lai ti ko kun ah palik sen thum pa nih hngah. Ani hmaifachi tu khat din chim la hi hmaifachi te tlawmpal te khi zitan bu ti chaw ah khin hmaifa an thi ko minung zong thi ko si so ma cu zei hmanh chaw lo bakin hmaifachi cu a ti ni va thi ni ti ka si a thi ti lo i a ti hal a chung a lim tuk cang e ko kun palik pa sin ah cun a va kal ti a va na ti kan sual cawk pakhat a din cia ma cu kher pakhat pakhat din ko ka paw fak tuk ka thi lai ti zei tin zum ma a hong kan au hong ko palik pa nih keimah ka a ko i hawi vialte ka na bawi cu na thei ti maw thei ti lo ti na ngakchia deuh bak rua na ngakchia deuh mah cu kan chuak i mah cu kan puak i kan lawipi sizuan kalpi a dam a thi lo ka chim duhmi cu kan thihnak hi bawi kut a um si thi na duh mai na din zong na thi ve lai lo si lo maw Bawipa nih a nunnak a zuai tu tiang a nung ko atu hi amah zong Malaysia um theih nan duh si thaizing ah ka hal te rua mah tikah cun bawi le mah nu can fiang cang lai kha ka chim duhmi cu nunnak thlarau tu Pathian a si i aho hmanh a thi mi kha tawiter sauter kho lai lo kan duh tik kan thi kho lo cu lawng si lo khoika ah dah kan thi lai a kan hngalhter duh lo ti zei bantuk dah kan thi lai khoi zeitik caan ah dah kan thi lai Bawipa nih hngalhter a kan duh lo minung cu kan hrok kho tuk cu lungthin cu a zer tuk i dam khawh ti lo mi zawtnak an hei cang ti cu Pathian nih a fim tuk cu kan khua pa nih cun Pathian ti ding si lo Pathian ti ding si ti a thiam tuk le Pathian ti ding si ti kha Pathian nih minung ca kan hngal tuk i cuka na thi ti lai ko motorcycle nih an ṭeih lai i si lo maw rai nih an fanh lai i si lo maw na pawpi na cancer lai i zu na dinnak na thin ro lai na thi te lai kha cuka ti khi i hngal usih law i hngal usih law minung cu kan zer tuk le kha D.L. Moody kha bia hna cu D.L. Moody thaizing ah thi ding si lo hmaizarh ah thi ding si lo zeidah na tuah lai ti an hal i kei cu atu ka nun ning peng hin dah ka nun ko lo cun tuah ding thei ka thei lo e ti kan Pathian min thang ko seh. Tuzan caan ah kan pastor te vialte Khrihfa upa le upa pawl hna bia kan hal tuah hna lai. Thaizing ah na thi ding siseh law thaizing zan lei ah khin motor accident in maw na zawtnak maw thi ding ah i hngal cia law tuzan ah zeidah na tuah lai? Thaizing cu an kan tuk ai kan thawn piak na la hmaizarh ah siseh hmaizarh ah khin na thi ding siseh law atu he zeidah nan tuah lai? Atu zeidah nan tuah lai? Nan chim duh lo si ko ka theih ka theih tuk na pastor vialte na au dih hna lai thlacam na fial hna lai. Si lo maw? Rawl nih thla ka campi te thaizing ka thi cang lai hi vancung khua ka kai khawh nak ka sualnak vialte Pathian ah ka ngaihthiam khawh nak si lo maw? Cu lungthin cu Pathian nih hngalh dih cu. Cu caan na thihnak ka thihnak ti kha kan hngalhter seh law kan thi lai lo pei Pathian kan thangṭhat lai cu. Cucu Bawipa nih a duh lo. Kan nunnak hi vawlei ah ser kan si cang ka ten kan thi ni tiang hi amah ṭih ding ah nawl bia zulh ding ah kan ser kan si. Hallelujah. Minung cu kan zer tuk cu te a theih cu. D.L. Moody nih cun Pathian dawtnak a theih i Bawipa rian a ṭuan cang caah khan atu ka nunning kan ka nung ko lai ti. Kannih cu sahdah a phiat ta ding kan tam ngai men lai aw. Zu a phiat ta ding kan tam ngai men lai aw. Lihchimnak a kan phiat ta ding kan tam ngai men lai aw. Hmaizarh ah, thaizing ah, hmaithla thi ding su si law kan tuah ta ding kan tam ngai. Sahdah hmawm ruangah kuak zuk ruangah cun hell ram na tla lai ti si kan tan hna lo. A ummi nan um sual ahcun sahdah a hmawmmi kuak zukmi nan um sual ahcun sahdah nan hmawm ruang le kuak nan zuk ruangah cun hell ram nan tla lai ti cu kan ta bak hna lo. Asinain ruah ding um ngaingai. Jesuh kan ton tikah hmaitonh bak kan ton te lai i kei cu Jesuh kha ka ku lai kan hnamh te lai. Bawipa kai lawm tuk, keimah cu ding pa, misual pa, mihrokhrawl pa, ka mial ta pung na ka kham i na ka dawt i na vel ṭha khomi zungzal nunnak na ka hruai Bawipa kai lawm tuk ti ka pu kan hnam te lai. Sahdah hmawmi cun nan hnam ngam te lai lo. Kuak zumi nih cun nan hnam ngam te lai lo. Nan kuak bul haw nam nam lo si lo. Cucaah cun a ṭha le ṭha lo ti cu ka chim ti lai lo. Ka chim ti lai. Pathian mi na si ahcun Pathian nih chungkhur kha na si ahcun i thei ko. Jesuh hmai ah khan khupbil in na lam ngam te lai maw? Sunparnak na pe ngam te lai maw? Kha kong kha cu ka chim ti lai. Kha cucaah cun zeiti rat nih a awmi fa bantukin sur nih a khumi nga bantukin caan ṭhalo nih cun ni khat ah ruah lo pin ah kan tlek te lai ti u le nau hna i ralring cang hna sih aw. Nihin ka dam ko ti hlah aw, ka ṭhawng ko ti hlah aw, Bawipa ka ca ṭha tuk ko ti hlah aw. Cu Bawipa ṭhatnak le na damnak cu amah ca hmang dingin ko Bawipa na kan tuh cu. Thaizing ah a thi kho kan si hi, tuzan zong a thi kho kan si hi. Va a zuar cuahmah mi rat nih a awh bantuk, tiva a tlongleng cuahmah mi sur leng khang a awkmi nga bantukin caan ṭhalo nih cun nangmah kha tlaih ve caan khom te ko lai ti. Cucaah cun na nun khua kha zeitluk a sau zongah ti cu kum zeizat na nun zongah na nun chungnak zeiti na thih hnu caan ka sau deuh lai. Hallelujah, a dong ti lai lo. Cu caan i na nun chungah na lo ngai van sual si ahcun zungzal mi ko hell ram ah khan na kal cang lai i a sau tuk cang lai unau hna ngaihchihnak caan um ti lai lo. Cu caan i ni ah hin rat bantukin a kan awh hlan ah sur bantukin a kan khuh hlan ah Bawipa kha ṭih hna usih law mah lei kal tawn hna usih. A ngan hleihnihnak a van timi cu kan thaw cu a kan sertu Pathian sinah kir lai i kan pum leidip cu kan pum cu leidip ah kir ṭhan lai. Cu hlan deuh ahcun ti khua kha a mui dih lai i sanseh aw thawng zong kha na theih lo caan um te lai i vate aw thawng nih an ṭhangh caan kha um te lai ti. Khua chung kulhnak au awk vialte kha an cim dih lai i zeizong vialte kha an lut te lai ti. Na fiang maw? Cu a sullam cu na ha hi a tong dih te lai i let khai lo pin zeizong vialte kha na let dih te lai tinak ko si cu. Khuapi chung kha mui dih te lai tinak cu na mit hi khua hmuh lo caan um te lai ti ko si cu. Sanseh thawng zong na theih lo caan um te lai timi cu na hna hi a chet kho si tinak ko si cu. U le nau hna, nihin ni ah na mit khua hmuh khawh lio ah hin na hna nih a theih khawh lio ah hin na hmurka nih a holh khawh lio ah hin Bawipa thangṭhat ve cang aw. Bawipa le kar hlang ve cang aw. Mi tampi na mit pahnih nei ko na na hmu kho lo min tam tuk hi. Hna pahnih nei ko na bia thei ti lo min tam tuk cang hi. Kut pahnih nei ko na kut a zo kho lo mi hallelujah a kho lo min tam tuk hi. Bawipa thangṭhatnak ke pahnih nei ko na kal kho lo min tam tuk hi. Bawipa nih hmuhnak theihnak cawlcangh khawhnak a kan pek lio te hin amah thangṭhat dingah le amah nawlbia zulh dingah le amah ding ah hin a kan fialmi le a kan ser chan cu kan si ko. U le nau hna kan nun i check tuah hna usih. Kan nun i check cang hna usih. Kan thihnak kan nunnak bawi tuk tongmi kan si. Ai nuam sawsawh men ding kan si ti lo. Van thei tlan kan mi bantuk awl au so ding men kan si ti lo. Delhi chungah nga zo to ta thong liang bantuk so men ding kan si ti lo. Harsatnak ah ngaihchiatnak ah lunglawmnak ah kan tonmi thil kip ah kanmah le kan sining te hin Bawipa dawtnak ruat i amah le kal hlang dingmi kan si. U le nau hna, hi thil vialte lak cawn lengmang zong hi dong kho lo ti kha. Fimnak zong hi a dong kho lo, rumnak zong hi dong kho lo. Na rum deuhdeuh ko le zeiti na cawm ding ning tam deuh lai ti. Na rum deuhdeuh chawva na kawl deuhdeuh si le na rum deuhdeuh ko lai na ti na cawm ding ning tam deuh lai ti. Ramdang ummi kan unau pawl kan fale nau pawl an chimmi cu sahlawh cing la a ring nam men mi paoh nih khan a kan chawnh lan ti cu. Ko maw? Ramdang an um tikah dollar a khan ei tikah na ni ka si, na kang ka si, na pupu ka si, na pipi ka si. Si lo maw? Nan tam maw? Hei ti lai chan hi a donghnak ah cun zei si phaisa hei ca. Solomon dawr ah chim cang cu na rum deuhdeuh paoh le na cawm ding mi an tam lai na sahlawh an karh lai ti. Mah tikah cun zeiti na lungre a thei deuhdeuh lai ti. A ngan pasarih na paruknak ah khat te na lungre a thei deuhdeuh lai i na lungre a thei deuhdeuh ko le zei khan na tuah lai ti. Nan rel a relmi pawl na lungre a thei deuhdeuh la zeitin dah na um lai ti. Mangchia na manh lai ti. Pathian nih a ṭha tuk ee. Rel lengmang ah hin a sunglawi tuk ee. Tu ahcun langkhat tampi ka nei zongah sa phunphun kan hun zongah rawi lai thlacam um ti lo. Phupa a rak lawi, a sua ei, a khek a chiat ah, pakhat a rak lawi a ei a chiat ah, chungkhar mun kan Pathian thangṭhat um ti lo. Hmun khat te rawi kan din zong um ti lo si lo. Cunak cha cun cite le mathak te he chungkhar tling tein thla cam i Bawipa kan i lawm tuk hi ti rawl na kan pek ti ei le din khi a sunglawi deuh ko lo maw? Mah ca cun Pathian nih ṭih law a nawlbia hi zul cang hna law amah nih cun pei cu vialte hna tuah ding cun a rak kan sermi kan si cu ti. U le nau hna, tuzan caan ah nangmah hi accident na si lo. Nu na nu le na pa nih an hrin sualmi na si lo kha. Si lo maw? Na nu le na pa nih an hrin sualmi nan si lo. Kan dihlak in aa sem sualmi zong kan si lo. Bawipa nih amah muisam keng in, amah hi lo in, amah thangṭhat dingah le amah sunparnak pek dingah rak sermi kan si. Hallelujah! Cucaah vawlei ah kan nun chung kan hmuh khawh, kan theih khawh, kan au khawh, kan cawlcangh khawh lio kan rian ngan bikmi cu amah thangṭhat, amah ṭih, amah nawlbia zulh in nung dingmi kan si. Zei ruangah? Bia a kan ceih te lai. Vawlei kan nun chungah kan tuahmi vialte hna hi a ṭha kan tuahmi ah siseh, a ṭha lomi kan tuahmi ah siseh, a thli te kan tuahmi siseh, kan tuahmi thil kip hi Bawipa nih bia kan ceih te lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu vialte hna kan biaceihnak dingmi cu kan co hnga dingmi sui luchin biaceihnak lawng si cang seh. Sual biaceihnak i tel ti hna hlah usih. Bawipa ṭih in kar hlah hna usih law, Bawipa bochan hmai ah kar hlah hna usih. Bawipa nih a kan ser hnawhchan cu kannih cu amah thangṭhat dingah le amah he tlawng dia sermi kan si. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah in pek ko seh. Amen.